Bueno, esto es una fogata de patio que en el frío pues uno prende esto para calentarse y los niños se divierten. Ya los niños se fueron pues para dentro de la casa, mis sobrinos, y pues queda como el carboncito, como para listo para hacer un asado ahí, miren. Bueno para hacer un asado. ¿Ya tu papi se va, Fari? Ya se va tu papá ya. Ok, vamos a entrar para adentro porque está frío ya. Que afuera, pero la fogata está calentita. Los dejo con este video. Y una noche bien bonita. Una luna hermosa, miren para allá. El lunota. Luna llena. Como es la canción de Luna llena en la ceiba. Así es.